Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Surat Muhammador tarjuma. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. Zara kufuru, zara kafir óiye, wasaddu, wa tumrat, yani zara rasta ibattú hoti táikke, dure táikke, rasta iba no dóre, tamassuk no gore, rasta ibattú dure. Adalla a'malahum. Tarar amolore Allaye añzai felibo. Walladina amanu wa amilus salihat. Ar zara mumin óiye, mumin óiye yani amolore thík goijje, thík amol goijje. Rastar uore uçiyóre, rasta loi baindá. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammad. Yani tara Muhammador uore ziba nazil gora giye, sallallahu alaihi wasallam, ibar uore mumin boinne. Yani ibar hedayotor uore borabor ai zainne. Wa huwal haqqu min rabbihim. Híba hók ze hálotor mazé, waw híba hálor waw, ze hálotor mazé híba hók, min rabbihim, tarare faledde híbar torfóttu. Kaffara anhum sayyi'atihim. Tarar sayyi'at, ó amol ókkol, ze amol rasta sára tara goijje, híinore Allaye buzai di felibo. Wa aslaha balahum, tarar balore thík goribo, yani hálotore thík gori dibo, tarar mudore kúcguwar gori dibo. Zalika, híyan, bi anna, etolla hoile, alladina kafaru, zara kafer óiye, ittaba'ul batil, batilor itteba goijje de híyanolla. Yani, alladina ittaba'ul batil hum alladina kafaru. Zara batilor itteba goijje, gorer, tara óiye de kafer. Hókottu dure, hedayottu dure. Wa anna alladina, ar zara mumin boinne, mumin boinne mani, ittaba'ul haqqa min rabbihim, Allar héntu aiccé de hók híbar itteba goijje, híbar fise fise aiccé. Kazalika, héndilla, yadribu, boyan gore Allaye, linnas, maincólla, ítarar mesal ókkol. Fa iza, toi zettót, laqitum, lot faiba, alladina kafaru, zara batilor itteba gore asé, tarare zettót lot faiba. Hókottu, hedayottu dure. Ibar fise fise no aiyér. Fadarbar riqab. Toi tarar goddana mari do. Tarar bos goddana mari don. Hatta iza, toi yaháñ tok ke iza zettót askhantumuhum, tarare zettót bicí haçi feliba, bicí haça sira gorí feliba, fashuddul wasaq. Toi wasaq mani ban, sokto goró bandore, bandare doro goró. Fa imma, toi imma, imma mani yáto mannan balai goriba, ba'du yar baade, bandonor baade, wa imma fidaan, yáto bodola loiyóre eri di feliba. Hatta, yaháñ tok ke, tada'al harbu, laraiye ere fan, auzaraha, nizor sasaman. Zalika, híyan, walaw, zodi, yasha, saito, Allahu, Allaye, lantasara, bodola loito, minhum, tarattu. Walakin, kintu, liyabluwa, emtehánot felaibálla, saibálla, test goríbálla, ba'dakum bi ba'd, tuáñra baz baz loiyóre, bazore baz loiyóre, saibálla buliyóre tuáñra hondilla diyan. Allalla, Allar rastalla hondilla diyan. Walladina qutilu, zará haça háiye, fi sabilillah, o baz, iya zará haça giyé, fi sabilillah, Allar rastar mazé, falan yudilla a'malahum, tarár amol ókkolóre Allaye borbad zaito no dibo, no zaibo honodin. Sayahdihim, ítarare rasta dahaibo, wa yuslihu balahum, tarár hálotore thík gorí dibo, wa yudkhiluhum, tarare dakhil goribo jonnotor mazé. Arrafaha lahum, agottú tarare ki goráiyore, jonnotore sinno gorá dibo, sinno gorá diyore golaibo de. Ya ayyuhalladina amanu, ó zará niki mumin óibolla sór, mumin dawa gorór, in tansurullaha, rastar uore no uçór, in tansurullaha, zodi tuáñra Allare modot goró, yansurkum, Allaye tuáñrare modot goribo, wa yuthabbit aqdamakum, tuáñrar kodom ókkolore mozbut goribo, sabet rakibo. Yáni mumin bono, zará mumin bonibolla sór, tuáñra pakka mumin bono. Tuáñra Allaye modot goribo yíanor mazé. Walladina kafaru, ar noóile zará rastattú dure tákibo, fata'san lahum, taralla halakot, wa adalla a'malahum, ítarar amolore azai felibo. Zalika, yián, bi annahum karihu, bi an mani kella hoile, hum tara, karihu fosón no gore, ma anzalallah, Allaye ziba nazil goijje, iba fosón no gore. Em mazé fosón adde na fosón ottu murad, ete ador goron no. Yáni manhaji ador, dini ador. Ibare ítara din hísafe ador no gore. Oinno adoror hotá nai. Fa ahbata a'malahum, Allaye tarar amolore borbad di felle. Ibare ador no gore mani ibar hedayot ore no uçí dibo. Hedayot ore uçíbar age ador gora fore honokkán cizore. Yíanore biccác gore de nile hotá yíanor dóilla. Afalam yasiru fil ard, toi tara ki sari no gore zominor mazé, fayanzuru, toi dekíto, kaifa, ken, kana, accíl, aqibatul ladina min qablihim, ui tarar anjam, zará age giyé goi. Anjam mani akhiri halot. Ítarar akhirottu ki óiye, céc forjaye ki óiye? Dammarallahu alaihim, ítarar uore Allaye tarar decore dommir gori diye, yáni taba gori diye. Walil kafirina amsaluha. Zará rasta ibar no uçíbo, hedayot ibar fise no aibo, hók ibar fise, taralla buliyore hé misal ókkol kiyamot bot aibo. Zalika, híyan, bi anna, etolla, Allahu, Allah óiye de maula, giros, modot goróya, sóloya, ador goróya. Alladina amanu, zará rastar uore aiccé, rasta bai aiccé, tara Allah tarar giros. Wa annal kafirina, ar zará rasta bai no aiyé, etteba no gorí rasta ibar, hók ibar, la maula lahum, tarar hono giros nai. Innallaha, becók Allah, yudkhilu, dakhil goribo, alladina amanu, zará mumin asé tara, wa amilus salihat, yáni zará thík amol goijjé hítarare, fasa amol eri di felle, gumra amol. Jannatin, endilla jonnot ókkolor mazé, tajri, solat tákibo, min tahtiha, ze jonnotor nisottu, anhar, sorol. Walladina kafaru, ar zará thík amol no gore, Hedayotor fise aiyóre amolore thík no gore, hedayotore amolore thík goríbolla no de. يتمتعون, ene nuror uore no sole. Ikkini baade ayat de ayator maze kuille Allah hotá híyan. والذين كفروا, zara hókkor etteba no gore, يتمتعون, moza maredde, ويأكلون, hádde, كما, zendilla, تأكل, há, الأنعام, januar óle, والنار, oin, مثوى, thíkana, لهم, taralla. وكأين, ar hodún, yáni beca beci, من قرية, fara ókkol, yáni koum ókkol, هي, fara híyan, yáni koum hín, أشد, beci doro, قوة, kuwotor maze, من قريتك, tuáñr farattú aró, yáni tuáñr koumottú aró, التي, ze faraye, yáni ze koume, أخرجتك, nela diye tuáñre, أهلكنا, añí halak gorí félaiyí, هم, tarare, فلا, toi no, ناصر, modot goríya, لهم, taralla. Yáni taralla hono modot goríya nai. أ, ki, ف, toi, من, ze, كان, óibo, على بينة, hedayotor uore óibo, من ربه, Allar torfottú zendilla aiccé, yáni, وهو الحق من ربهم, íbar uore zara, 2 nombor ayator maze ziba hoiye híba. Hé hókkor uore zara niki tákibo, íbar fise fise aibo. كمن, ubar dóilla niki, زين, házai diya giyé, له, híballa, سوء, bura, عمله, íbar bura amolore, yáni rasta sára hodún amolore íbar din bana diya giyé. واتبعوا أهواءهم. Amolore suul amol mani, bura amol házai diya giyé mani, íba hedayotor fise aiyóre hamin goijjé de endilla no, bolke hawar fise fise aiccé de. Hawar fise ammade hamin goijjé de. Hedayot sára monzokka ham hodún goríyore aiccé de. مثل الجنة, jonnotor mesal. التي, ziyan, وعد, wada gora giyé muttaki ókkol loiyóre. Zara Allar héçe dil fak goríyore aiccé, Allar hedayot íbar fise soibolla, oinno ahwa, oinno baze ciz ókkol eriyóre, íbar fise fise solibolla zara dilore fak gorí Allar héçe aiccé, tarar loiyóre Allaye wada goijjé de, wada gora giyé de. فيها, ziyan jonnot asé, wada gora giyé de, jonnot yíanor maze أنهار, sora ókkol, من ماء, fanir, غير, no, آسن mani hóraf eri, fani hóraf óibo, bac óde, endilla fani bac no óibo, no bodolibo. وأنهار, ar sora ól, من لبن, dudor, لم يتغير, ziyan no bodolibo, طعم, moza. Dudor sora ókkol ziyanor moza no bodolibo. وأنهار, ar sora ókkol, من خمر, corabor, لذة, beci moza, للشاربين, hoiyalla. وأنهار, ar sora ókkol, من عسل, modur, مصفى, saf goijja, fresh, cúndor. ولهم, ar taralla, فيها, héçe, من كل الثمرات, fottí gula gala ól, ومغفرة, ar buzai diya zaibo, من ربهم, itarar Robbor torfóttu, tara ziín niki age rasta sára amol goijjé, híinore Allaye buzai di felibo. كمن, e jonnot faiyé de híba, كمن mani ubar dóilla, uitar dóilla, هو, ze, خالد, hámica hámica, في النار, oinor maze. وسقوا, ar hítare filai diya giyé, hába giyé, ماء, fani, حميما, gorom fani, thatkara. فقطع, siri siri félle, أمعاءهم, tarar añti ólore, añti ókkolore. ومنهم, ar tarar bútottu, maincór bútottu hodún manúic, من, endilla manúic ó asé, ze, من mane ze, يستمع إليك, tuáñr híkka cúndor gorí han lagai di fúne, han lagai di fúne de héndilla ebbe mojlisor maze cúndor gorí fúne fán. حتى, yahá tok ki, إذا, zettót, خرجوا, neele, من عندك, tuáñr héntu, قالوا, tará hoóde, للذين, uitarare, zarare, أوتوا, diya giyé, العلم, elóm diya giyé, ماذا, ماذا mane ki, قال, foijjé de, Yakuluna, yani laqawlu rasulin karim, yani Kuran foron. Foijjé de híba ki foijjé de? Anifan ehón, in ki foijjé de? Ulaika, tara, alladina, uitarari, taba Allahu, Allaye moór lagai diyé, yani sil mari diyé, ala kulubihim, ítarar dilor uore, wattaba'u ahwa'ahum. Ar ítara háwar fise tái giyé goi, háwar fise fise tái giyé goi, mon zokka solar fise tái giyé goi, Allar hedayotor fise no aiyé. Yíanolla Allaye hedayot íba loito no dedde, cíkito no dedde. Walladina ihtadaw, ar zara e rasta íbar fise fise aibálla, hedayot íbar fise aibálla zara niki saibo, zada, bara dibo, hum, tarare, hudan, Allaye aró hedayot bara dibo. Wa atahum taqwahum, ar dibo hítarare tarar taqwa, yani tarar dilore saf gori dibo. Fahal yanzuruna, toi tara ki saádde? Illa sa'a, kiyamot aiyónnan saádde, an ta'tiyahum, kiyamot, an ta'tiyahum mani aibálla saádde, baghtatan, an ta'tiyahum, aibálla ítarar héçe, baghtatan, atikka, hotát, faqad, toi yakinan, ja'a, aiccé, ashratuha, yíanor alamot aigiyé goi, fa anna, toi hoçé, lahum, taralla, idha ja'athum, zettót kiyamot aizabogoi, dhikrahum, hítara e zikir íba, hítara zikir hoçé faibo, ze zikiror fise, hedayotor fise tara aibo. Fa'lam, toi tui elom lo, annahu, ki hoile, ki elom lowa foredde tuáñttu? La ilaha illallah. Fa'lam mani zano no, yar íba zana murad no. Íba elomottu murad, ilmul kitab, minhaji elom. Elom lo, yar íba elom, Kuran hadisor mazé ziba elom asé íba. Añárar hotár mazé zana de íba no. Tui elom lo, Allah bade hone ki nai de, hone ki ilah, hone ki rasta dahái fare de, no fare de, hone fare de, hone no fare de, elom íba tui hásil goro. Wastaghfir li dhanbik. Oinno ziín niki rasta sára amol zodi ói zargoi hén hoilé, Allattú hín buza dibolla hoó Allare. Walil mu'minina, héndilla mu'minolla yó, mu'minat maiyafuaindilla yó. Wallahu ya'lam, Allah zane, mutaqallabakum, tuáñrar ulot pulot, lossor, wa mathwakum, tuáñrar thikana, halot sukun. Mane istiqrar halot, tiyaiya halot. Wa yaqulu alladhina amanu, zara imanor dawa gorer, ítara hoóde, "Laula nuzzilat sura." Mane maincóre jozba dahá diyére hakikotor mazé ekkán ítara intis obus manúic maincóre duha de duha. Sócca muminore. Ítara kintu hedayet nolor, ontu jihador jozba dahár. "Laula nuzzilat sura", uggwá sura ká nazil nor. "Fa idha unzilat sura", toi zettót nazil gora za uggwá sura muhkama, saf sutura, mozbut, "wa dhukira fiha", íbar mazé zikir gora gile, "al-qital", larair, haçahaçir, "ra'aita", tuñí dekiba, "alladhina", zara, "fi qulubihim marad", tara zinor dilor mazé biyaram. "Yanzuruna ilayka", tuáñr ikká tara saádde, "nazaral maghshiyyi alay", nazar, sa, maghshi alay, zibar uore goshi aiccé, mane biyuc, biyuc óde endilla sa, biyuc maincór sa. Biyuc íba kiyór biyuc? Biyuc moutor. Moutor mazé uggwá biyuc óde, endilla to suk buli zagói de, endilla saibo ítara tuáñr ikká. "Fa awla lahum." Awla mane halakot, lahum taralla. Iya, ítaralla buli ore munasib de, ta'atun. Allar ziyán hotá asé, hedayet asé, yíanor uore uçon. Iya, larair mazé neelon. "Wa qawlun ma'ruf", cúndor hotá hoón. "Fa idha azamal amru", zettót amor fakka ói zaiboi. Azam mane fakka, amor mane amor. zettót añára hámaha ói zaibói, wajib ói zaibói, Allar order ai zaibói gorá forer. فلو صدقوا الله. Fa mani toi, lou mani zodi, صدقوا háñsa gorí dahón Allare. Allare háñsa gorí dahádde óile Allar amor aiccé de ottót fakka gorí. لكان, lam mani hámaha, كان mani óibo, خير mani khair, لهم mani taralla, taralla bála óibo. فهل, toi ki, عسيتم, háñsaiyó tuáñra, إن, zodi, توليتم, fissá marodde óile, أن تفسدوا, zominor fasad goríbolla háñsaiyó, في الأرض, zominor modde, وتقطعوا أرحامكم, tuáñra rista haçibálla, eganauti haçibálla tuáñra soódde niki? أولئك الذين, en óile hé manúic ítara, لعنهم الله, Allah laánot goijjé tarare, فأصمهم, ítarare Allaye asam, yani nafang banai felaiyé, وأعمى أبصارهم, tarar sukor basarot loi felaiyé, sukor añda gorí felaiyé. أفلا, ki toi no, يتدبرون, todobbur no gorér, القرآن, Kuran ibáre todobbur gorí no aiyér, أم على قلوب أقفالها, naki hítarar dilor uore thala ókkol aijó as táigiyé goi. إن الذين ارتدوا, becók zará, endilla cóitane thala mariyére todobbur no goríbolla. Thala ín kúlibo de todobbur ibá loiyóre ze gorí gorí ore aibó ítara. E Kuranore todobbur goríba no hoiba, bolke zará Kuranore todobbur gorí ore aiccé, en hoiba. إن الذين ارتدوا, becók zará fissá giyé goi, yani todobbur gorí ore no aiyé, fissá tái giyé goi. Ze dawot todobbur Allaye diyé, nobiye diyé, yiánor mazé hodún manúic uiththé ar hodún fissá tái giyé, fissá giyé goi, yiánottú, إن الذين ارتدوا على أدبارهم. Fissá zará giyé goi, من بعد ما تبين, baade, kiyór baade, ما تبين, kúli zonor baade, tarár samne, zahér onor baade tarár samne, taralla buliyóre, الهدى, huda ítarar samne zahér onor baade yó hítara híbare todobbur goríyore no aiyé. Huda hedayetor uore solibálla todobbur lage. الشيطان, cóitane, سول لهم, tarare cóitane sowil goijjé. Sowala mani hítare, tarare cóitane házai diyé. Buijjó de? Ítarare cóitane ki goijjé? Oinno hotá banai diyé. Golot cizor uore cóitane tarare gúrai diyé. Mon manire din banai diyé. Mon zokka sola. وأملى لهم. Ítaralla amani, yani ítaralla hodún arzu, ítara ham zin gorér hínar mazé fozilot dekón, suwab dekón, ínore dhoóñr buli buzón. Amla mani híyana. Ya goijjum deri. Sowala mani yían de. Yíanore gom dekón, barik dekón, hakikot dekón, yíanor mazé fozilot dekón, ajor dekón, suwab dekón, zin hedayet sára ciz. Amla mani ya hítaralla hedayetor uore uçá foilli uiththum deri, bumikka uiththum deri. Endilla. Ehón lamito no don hedayet luwa todobburor mazé, yían óilde cóitanor ham. ذلك, híyan óiye de, بأنهم, etolla ya, هم tara, بأن mani etolla Arabir mazé, ziba بأن asé ibar mani óiye de etolla, هم tara, قالوا tara hoiye de, tara hoó de, للذين كرهوا ما أنزل الله, oma uitarare zara كرهوا fosón no gore. Allaye ziba hedayet nazil goijjé, hók nazil goijjé, híbare, hítara, yar mazé fosón na fosón mani, héte fosón na fosón no. Hedayet hísafe, din hísafe, mana hísafe, etteba hísafe fosón na fosón. Toi zara mana hísafe ibare fosón no gore, hítarare tara ki hoiye, سنطيعكم, tuáñrare añára maniyum. Ar zone fisé zargói, Allar hedayetor fisé no aiyér. في بعض الأمر, kissú cizor mazé tuáñrare maniyum añára. Buggúlo no, kissúr mazé manedde, hedayet bade oinno maincór hotáre, oinno kiyóre, oinno maincóre. والله يعلم, Allah zane, إسرارهم, ítarar israrore, ítarar fúca-fúcire. Hodún maincé íbattú rukédde, hé manúicor hotáre manibálla, ítarar ziyán saár yían goríbálla, ítara taráre hoódde ki, tuáñra hoódde yían maniyúm añára. Hén hoódde tarár loi uggúa óiye dé, ek lainor mazé, ek gurufot, ítarar hotá hoódde Allah hoódde beggún aññí zani, aññí sai táikki. فكيف, toi keén óibo, إذا, zettót, توفتهم الملائكة, malaikaye zettót ítarattú foran loi felibó. Yá fura zindigir hísab loi felibó moutor ottót. يضربون, mari mariyóre, وجوههم, tarár mukóre, وأدبارهم, tarár fisottú, fisottú, ذلك, híyan, kiyólla maribá en hoddúa, yían mari óiye dé, بأنهم, etollá yá, هم, tará, اتبعوا, fisé aiccé dé, ما أسخط الله, Allaré zeti ze naraz goré, híyanor fisé aiccé. Allaye Allar hédayotor fisé zonnán saá dé. Allar héntu ziba aiccé íba. Hádisor mazé aiccé. Toi hítara híbar fisé no aiyér no saá. Zarar fisé no zaito hoiyé, ítarar fisé giyé, zarar hotá no mainto hoiyé, oinno hédayot, oinno hotá, ínor fisé giyé. وكرهوا رضوانه. Alla razi ónnan, Allar hédayotore maniyóre hítara no saá. فأحبط أعمالهم. Te hédayot sára tarár amol hínore Allaye borbad di féille. أم حسب, ki tháijje, الذين, zará, في قلوبهم, tarár dilor mazé, مرض, biyaram, an, ki tháijje de yián ki, لن يخرج الله, lan mani honodin no nelaibo, يخرج mani nelon, Allaye honodin no nelaibo, أضغانهم, ítarar dilor zibá biyaram asé, dilor mazé zin kena asé, dilor mazé zin niki tarattú hosora asé, no nelaibo, tará hén tháijje. ولو نشاء, zodi aññí saidde óile, لأريناكهم, lam mani hámaha, arai mani dahón, na mani aññí daháiyum, dahái fariyum, ka mani tuáñre, hum mani tarare, aññí tuáñre hítarar hámaha dahái di fariyum tuáñre, aññí saidde óile. Honno honno forana, honno honno hédayotor uore no uçér, batelor háwar mon mani ítar ítar fisé soler. Kintu tuáñrar fúañti asé ódode. فلعرفتهم, fa mani toi, lam mani hámaha, عرفت mani tuñí sini faribá tarare, هم, ítarare tuñí sini faribá, بسيماهم, hás sinno loiyóre tuñí tarare sini faribá. Aññí tuáñre sinno gorá di farim, ítarare forana forana en hoiyóre ítarare ekkán foranar marhá yián, foranar sinno yián. Aññí sailé héngori tuáñre dahái di farim. ولتعرفنهم, ar tuñí hámaha sini faribá, في لحن القول, hotár lahanor mazé, hotár dhongor mazé, hotár andazor mazé tuñí tarare diyan dile sini faribá. والله يعلم, Allaye zane, أعمالكم, tuáñrar amol ókkolore, hon amol hédayotor, hon amol rasta sára dolalotor uore, borbad amol. ولنبلونكم, aññí tuáñrare saiyum, ibtilar mazé felaiyum, yáni tuáñrare ikhtibar goríyum. حتى نعلم المجاهدين منكم, yáni nabluwar arek mani tuáñrare samne aníyum. Mani beggúnottu ehón luwaiya, horgondiya, mani 10 zonniya. Kintu ki goríbo? Horgondiyattu Allaye beggúnore moidanot aníbo. حتى نعلم يوم تبلى السرائر dilla, tubla, yáni kúli diya zaibo. حتى نعلم, yáni hatta zanibálla, aññí zanibálla, المجاهدين منكم, tuáñrar bútore zará jihad goijjé Allar rastar mazé, hedayot ibá luwar mazé, ítarare saibálla. والصابرين, ar sobor goijjé hedayot ibá loite, hedayot ibár buzite, ibár fisé aite, ziyán niki oinno cis eri diya fore, yián duk. Oinno cis eri diya ibár luwa, oinno bus eri diya, e bus ibár mazé fit ówa, iín beci kothin. Hé jihad ibá ze goijjé, sobor ibá ze goijjé, iín aññí tarare saiyum. ونبلو أخباركم, tuáñrar bútoror hóbor, ziín maincé nozane, híin ehón aññí samne kúli di feliyum. إن الذين كفروا, kiyólla hoilé, Zará niki kufuri goijjé, yáni rasta ibáttu aij foijjonto dure táki giyé goi. Modina sura. وشاقوا الرسول. Nobi hedayotor mikká dhaker, hedayotor ettebar mikká, ítara hotá híyanor modde nuaiyér, nobi loiyóre façafaçi gorér. من بعد ما تبين لهم الهدى. Huda taralla, hedayotor ki, hók ibá, huda ibá hítaralla, zahér onor, kúlai onor baade yó. لن يضروا الله شيئا. Lan gorí no faribó kessú, يضروا nuksan Allare, شيئا ikkíni uddúa. وسيحبط أعمالهم. Tará Allare kessú gorí no faribó, kintu Allaye tarar amolore fosai felibó. يحبط mane borbad di felon, أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا, ó zará niki mumin kualor, mumin hoór, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Tuáñra hedayotor uore aiyóre amolore thík goró. ولا تبطلوا أعمالكم. Tuáñra nizor amolore borbad no diyó. إن الذين كفروا, zará وصدوا عن سبيل الله, zará rastattú hótiyóre kafir boinné, ثم ماتوا, fítin mori giyé goi ekkuare hé halotot, وهم كفار, e rastattú hóta obostar mazé, ibare hók ibare etteba no gorar mazé mout ai giyé goi. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون dilla. فلن يغفر الله لهم, Allaye tarar golot amolore, rasta sára amolore buza no dibo, maf no goribo. فلا تهنوا, toi tuáñra komzur no óiyo, وتدعوا إلى السلم, tuáñra istislamor mikká, sular mikká no dhaikkó, وأنتم الأعلون, ze halotot tuáñra uore. والله معكم. Allah tuáñrar fúañti. ولن يتركم أعمالكم. Tuáñra zin amol goríba, duniyar mazé hedayot ibare zahér goríballa, Allaye tuáñrar hé amolore ki no goríbo? Borbad no dibo, nuksanot no felaibo. إنما الحياة الدنيا, becók, إنما mani cúde, cúñço duniyar zindigi yián, cúñço zindigi yián, لعب, kéla, لهو, faltu, dam sára cis. Tuáñre kintu hákikotottu gafel goríbo de, behóbor goríbo de, duniyar ekkán zindigi yiánor obosta óiye de yián, hákikot óiye de yián. Endilla متاع الغرور hoói de, endilla Allaye. وإن تؤمنوا, zodi tuáñra e cúñço zindigir hé duka híba no háiyore, kéla dula híba kéla no háiyore, zodi tuáñra hedayotor etteba goijjó hén hoilé, وتتقوا, dilore fak gorí faijjó hén hoilé, hedayot ibar fise aiyore, iba tuáñralla cifa, يؤتكم, tuáñrare dibo, tuáñrar ajor ókkol, ولا يسألكم أموالكم, tuáñrar mal ókkolor tuáñrattú ki no goríbo, sual no goríbo. Buijjó niya? Yáni mal ókkol tuáñrattú loi no felibó, tuáñrattú dec, tuáñrar uán yián, in zin niki asé, mal doulot in tuáñrattú loi no felibó. إن يسألكموها, zodi mal in sual goródde óile, tuáñrar mal tuáñrattú loi felodde óile, magedde óile, فيحفكم, tuáñrar yián mazé sókti goijjé de óile, تبخلوا, tuáñra dito no saiba. ويخرج أضغانكم, Allaye tuáñrar biyaramore ki gorí dibo? Nela dibo. Yáni, zettót hedayotor uore zará no soler, hítarattú Allaye mal loi felibó, hítarattú dec loi felibó, hítarare tongor mazé, maicatan donkar mazé felaibó. Hétto duniyaye zani faribó de, mumin zará tákibo hé zomanar mazé tará zani faribó de gom manúic, zeéndilla Allar nobir zomanat accíl. E manúic inor e obosta óiye de, ítara hedayotor uore no sole de yiánolla. Hé biyaram, hé zillot, hé tuáñrar inca obosta, tuáñrar hé dilor giya yián nela dile tuáñrar zoruri zaibo goi zikka zaikka. ها أنتم هؤلاء, ó manúic, tuáñrare dawot diya zadde, ها أنتم, ها mani huciyar, أنتم mani tuáñra, هؤلاء mani ó hoóde íba, íba icára. Ó manúic tuáñra, ó manúic ókkol. Ó uitará hoóde íba, añárar hotár mazé, ó uitará, تدعون, zaráre dhaha zar. هؤلاء تدعون, tuáñrare dhaha zadde, لتنفقوا في سبيل الله. Allar rastar mazé tuáñra hórca goró. فمنكم, tuáñrar bútore toi من endilla manúic asé, يبخل, ze dibolla no sa. ومن يبخل, ar ze niki bohílai goribo, no dibo, فإنما يبخل عن نفسه, íte nizor nofsór loiyóre ki goródde, bohílai goródde. Wallahul gani, Allah óiye de tuáñgor, wa antumul fuqara, tuáñra óiye de fóir ókkol, wa in tatawallaw, zodi tuáñra fissá marodde óile, yastabdil, bodoliya dibo, ar uggwá koumore, gairakum, tuáñrar elawa ar uggwá koum ani dibo, summa la yakunu amsalakum. Ítara iman adde tokuwar mazé, Allar rastar mazé hórca gorar mazé tuáñrar dilla no óibo. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala